Það var einu sinni gæi og gæin hann var ég Þessum gæja þótti tilveran svo ömurleg Ég var þokkalega kraftlaus og ömurlega aumur Og ógeðslega mjór, mér var aldrei gefin gaumur Svo fattaði ég sannleikan sem felst í þessum orðum Það fer öll líðan eftir til hvað við borðum Og grænmetinu fæ ég kraft að kökla í Það kjarni mál sem ég má aldrei gleyma því Aldrei gleyma því Ef ég gleymi ekki að borða ég ógeðslega sterkur Í vöðvum og beinum finnst aldrei veikur Ég finn kraftinn í höndum og kraftinn í fótum Ég get kipt upp stórum hrísnum með rótum Og ég sem með vöxt og vöðva meiri háttar Ég veit að það ömurlegt að rekja minni máttar Það gerir ekki sá sem hefur bjóru hausnum mín Það heimskulegt, ég má aldrei gleyma því bara Maggi Mjói. Hann verður svo sterkur ef hann gleymir ekki að borða holla mat. Ég gleymi stundum að æfa mig, en bara stundum.